Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Dufatikanije n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida hamwe n'igisata ca CDC ngaha mu Burundi ndetse no muri Afurika yose, kuko baserukiye CDC ku cicaro gikuru kiri muri Ethiopia. Nico gituma turi ngaha ngo twibutse Abarundi ko amagara meza ari itunga, kandi ko isuku ryiza ariyo nzira yo kurinda amagara yacu. Korera rero ni indwara yandukira kandi yica n'ingoga mu gihe uwuyirwaye adatabarijwe hakiri kare, iyo ndwara iramuhitana. Umuntu ayandura afunguye cyane cyane afunguye imfungurwa bidasukuye canke anyoye ibintu vyandujwe n'uwarwaye iyo ndwara. Nico gituma dukwiye gukora isuku aho duherereye, tukirinda umwanda uwo ari wo wose. Murabona ko turi mu gihe c'imvura. Aha mu gisagara turazinana, hariho benshi umwanda bakoresheje mu ngo baca bikinga imvura, bagashira mu mazi, umuvo ukabitwara, sibyo? Benshi niko bakora, gaca usanga imifurege yuzuye, gaca usanga uwo mwanda abo ngaha barungikiye abo ku Buterere. Mwumvise ku Buterere ko naho nyine iyo ndwara iriyo. Gaca usanga rero uruherekane iyo ndwara ruriko rurasabikanwa mu buryo mwene ubwo bwo kwiyanjanjwako no kwanjanjwa ku gihugu cacu. Igihugu ni mwebwe, igihugu ni twebwe. Nico gituma dutegereza kubungabunga, na twebwe tutibagiye kubungabunga amagara yacu. Nta terambere rero twoshikako mu gihe amagara amerewe nabi. Ibimenyetso vyerekana rero ko umuntu yafashwe n'iyo ndwara ya korera ni uko uwifashe acibwamwo ibisa n'amazi y'umuceri, rimwe na rimwe akayogwa. Mbega n'ibiki twokora kugira ngo twirinde iyo ndwara? Ubwa mbere ni gukaraba neza iminwe n'amazi meza n'isabuni. Imbere yo gutegura imfungurwa naho twobanza tugakaraba naho nyene. Imbere yo gufungura tugakaraba, imbere yo konsa umwana tugakaraba, tuvuye mu kazu ka sugumwe uko nyene, duhejeje gufasha umurwayi arwaye iyo ndwara ya korera canke gutegura umwana yitumye, naho nyene bisabwa gukaraba amazi meza n'isabuni. Ubwa kabiri ni gukoresha amazi meza yo mu mabombo ndetse n'ayo muri za rusengo. Ayo mu nzuzi nayo tubanze kuyateka, tuyabirize imbere yo kuyanywa cyangwa imbere yo kuyakoresha. Ubwa gatatu, ibifungurwa na cyane cyane biribwa ari bibisi ni ukubironga neza. Dace binyibutsa igifungurwa ngaha Imbo gikundwa cyane aha mu kiyaya c'Imbo, murakizi? Umutsima ubwo bita uburobe. Uburobe amateka yabwo ni menshi, ariko rero nagomba nkubitire akagohe abantu babudandaza mu kubutegura, bagira isuku, babusekure neza basukuye intoki. Irya mitoto babutekeramwo, yego barayibabura. Mugabo banze bayoze aho babudandariza, barabe ico babudandajemwo, barabe ingene bagiye babwikoreye. Murazi hariho abagenda babwikoreye, bagenda bavuga akatuma akibera kitatu, mugabo bagende bavuga ati uburobe butekeye neza bufundikiye, kubera isazi ntizimirwa. Dukingire uburobe basha, kubera turabukunda cyane. Dukingire uburobe kugira ngo isazi ntizidukwegere. Harya rero babudandariza, nagira mpimirize abajejwe intwaro, abajejwe ubuvuzi, baducungire akarobe kacu ko tugafungura kari mu mutekano umeze neza. Nagenda babwira ubwa kane nabwo ni gutabariza mu maguru mashasha umurwayi wese aboneka ko ivyo bimenyetso vy'iyo ndwara ya korera. Kandi naho bitoba mwabibonye ivyo bimenyetso, umuntu wese yiketse ko arwaye iyo ndwara, nimumutabarize agende kwa muganga, kandi anywe amazi menshi, anywe ibinyobwa vyinshi. Aho simvuze ibinyobwa vya Brarudi, eka anywe amafanta, mugabo ibiri mu mwambiro sivyo muzoca mumubuganiza urwagwa ngo niho ngo amazi agaruka mu mubiri, mumubuganize akabaju akayeri. Oya, nimumuhe ibindi byose by'ibinyobwa kugira ngo amazi mu mubiri agume akwiye. Ubwa gatanu nabwo ni kumenyesha abajejwe amagara y'abantu n'abajejwe intwaro aho umurwayi wa korera yapfuye, kugira ngo babone gukingira abo mu kibano. Iyo ndwara tuyihagurukire, tuyituze. Ikindi twomenya ni uko iyo ndwara ya korera itavurirwa kwa rumenyi canke mu vyumba vy'amasengesho. Korera ivurirwa kwa muganga. Umurwayi muramujana kwa muganga, abakomeye nabo bagaca bagenda mu vyumba vy'amasengesho kugira ngo umuganga, Imana ihezagire amaboko yiwe, amuvure hama akire. Banyakubahwa mwese muri ngaha, nagira ngo nibutse ko twatanguye umugambi wa zéro déchet kugira tugire isuku aho tubaye, mu ntumbero yo kwirinda indwara zose zituruka ku isuku rike, kandi tuba ahantu heza hakaka. Uru rugamba rero si urw'abaganga gusa, ni urwacu twese Abarundi. Twese turi abahizi mu kurondera amagara meza. Reka rero duhagurukire rimwe twese turwanye ico kiza ca korera, mu ntumbero yo kubandanya wa mugambi witwa zéro déchet. Nagira ngo ntere akamo abakenyezi, kuko barafise uruhara rukomeye, canke turafise uruhara rukomeye. Mvuze barafise noba nikuyemo. Turafise uruhara rukomeye. Ni twebwe dutegura imfungurwa, ni twebwe twitwararika abana, ni twebwe dukunda gukora by'amasuku no kubikurikirana mu mazu. Akamo kanje rero ni ako gutera intege abo bose bafise umwitwarariko wo kurwanya ico kiza ruhonyanganda. Ariko kandi n'abagabo birabaraba. Muce muja murandagaza ivyo mubonye vyose aho muciye ngo abakenyezi tuzoza turavyandura. Muze muradufasha na mwebwe, muze murabishira aho vyagenewe. Ibyo mwakoresheje muraba aho mubishira, mugabo ntimuvyandagaze. Kandi mudufashe guhimiriza isuku mu bana bacu, mu rwaruka. Ndanezerewe cyane kuba ndi kumwe n'ino mikangara n'imiyabaga itandukanye bari ngaha. Muzombere abaserukizi beza. Ku mashure, sibyo? Abo kuri ETS ni bande? Mu mwanya nca nza kubaramutsa. Ndabisuku mu buraro, ingene mupanga ibintu no mu tuzu twa sugumwe. Mvuye ngaha ndahaje. Nkaba rero ntiyakamo n'abanyeshure, hariho ahantu uca mu tuzu twa sugumwe ukibaza ayo makashi bakoresheje ayo ariyo, ukabibura. Ivyo nibaza ko ubunye bitakihari. Rero nkaba ntiyakamo Abarundi mwese, cane cane ababaho izo ndwara zamaze gushinga, tunovuga ko zashinze imizi. Turi ngaho no musi kugira ngo tuzirukane aho iyo ndwara yamaze gufata abenegihugu, ndetse no mu zindi ntara iyo ndwara itarashikamo. Twese tugire isuku kugira ngo ntikwiragire igihugu cose. Kanatsinda nitwamara gushikira iryo hangiro ryo kuyirandurana n'imizi, na ya ndwara y'amacinya izohaturukira, kuko byose ni urukwegakwegane biva mu isuku rike. Sabye kandi abajejwe intwaro gukurikirana ibibanza bihurikiramwo abantu benshi, nk'uburiro, ubunywero, amasoko n'ahandi, kugira ngo bigumane isuku rikwiye, na cane cane mu tuzu twa sugumwe, mu ntumbero yo gukingira neza amagara y'abenegihugu. Mwumvise yuko isazi arizo zidukwegera uwo mwanda, zikahanahana, ugasanga kuri bwa burobe, ivyamwa, isazi ziko zirajako zishirako imigera y'iyo ndwara ya korera. Mu kurangiza rero, nagomba mfate akanya nshimire ishirahamwe Africa CDC. Ubutumwa muzobudushikanire ku babarongoye hariya muri Addis Abeba. Nagira nshimire OMS, dukorana neza cyane. Nagomba nshimire UNICEF. Nagomba nshimire amashirahamwe yose akomoka ku ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Nawe yemwe, turabashimiye kubera bari ngaha nabone. Abantu bose dusanzwe dukorana, na cane cane bashigikira igihugu cacu mu iterambere, turabashimiye cyane. Iki gihugu ni icya twebwe twese mu kukibungabunga. Umwe wese aho ashika aze kubifata nka nkama, ntituze twumve ko korera yagumye iduga, ahubwo twumve ibiharuro yuko iguma imanuka. Rero uno munsi dutanguriye ngaha, ntituca duhagarika. Nagamvuge nti nikora no majambo nuguriye ko bino bikorwa by'irisekeza ryo kurwanya korera mu Burundi. Murakoze cyane. Utegereza gukora kugira ngo urenze ku mategeko ahanwe aba ari kuhajya. Murakoze cyane. Gusa abifotoza mu twenge twongere kubera akanyamuneza. Abanyeshuri bari inyuma, amaboko hejuru, amaboko hejuru. Murakoze cyane. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.